Undi mucemanio jwa seneta wa kaunti ya Meru Kathuri Murungi jwirigiri kuthithikira kienine kia Maua ntuku ya ruuji, nandi akari ni bairutaniritie na kurita maoni mwanya mwanya gukonia mucemanio juju. Bakere baugite bo batikumenya mworoto jwa mucemanio juu, kwou batikwona gitumi gia kujwita. Dennis Mugendi gatutariria. O ndiria mucemanio jwa seneta wa kaunti ya Meru Kathuri Murungi jwirigiritwe kuthithika muciini o Maua ruuju Jumamosi, akari baa baciumiritie na kuuga kiria kibarigaritie ni atia atia Kathuri ejite ikuthithia mucemanio, na guti mutongeria wao kinya umwe kuuma nteerene iji bario abunge barabera kuri na gintu ta kiu. Batwi mantu ya mucemanio ya ruuju, leadership ya Meru County iti involved yonthe. Guti na all inclusive. Ni antu beli ba levy powers. Na nontu ba ku levy powers, it is just 6 months kuma tugikuthurana. Na ati wambiria, utamenya constituency yaku Mpuru na atia kwendelea. Utikumenya antu ba Tigania East imbi bakwenda. Alafu nambiritie kuthiurunka, nuwite Embe, mara nukamatira inya Kipempe wekira mongo. Uwe wiyite, hiyo story hatutaikubali, mambo hiyo mkutano hatutaki. Nontu atongeria betu batiuzici, kinya Mithika atikumenyana na mantu ya mucemanio juu, kinya bakiliwa ma MPs betu gutibia bakumenya, ba Mutunga gutibia bakumenya. Ndirenda kuuga kinya John Paul, tutaigua akiaria story cia mucemanio juu. Witi na mbere bariuga nibu berigirite, indi ti siasa, na mono ni kimiraa ikiritwe namba 3 ni rwang'i rwa Nakanda iri ndawa ya mbogita, na atongeria batigutungatira cio. Batwi tutina maana ya mucemanio, na kethira kwi mucemanio jukabwithwa kuu Igembe, ijubwithwe mucemanio tukirawa nimbi tureteri, na nimbi antu ba Igembe betiritwe kuuma thirikari nene bombite kwithira bakireterwa kuu Igembe kenda yotwira mantu ya mucemanio. Mucemanio mama riria jurari kuu Igembe, imbasari aretete. Areya ringi thaa ii stadium nikubwithua. Mama nakuthurite ithima, antu ba bodaboda ibaya ibikibiki, nawe Kathuri turienda ukiya kuu Igembe. Withire witwira nimbi ureterete antu ba Igembe. Antu thaa ii bangi nio ina inya afadhali zaidi ya miraa. Na uwe ni kari wiyite utwira ruuyu. Ukethirwa utiyo utwira mantu a miraa na yaraira cu nau, na yekirwe nau, na tutona ukiaria. Mpuru wote aracia mbunge wiya kuringa ituma na Kathuri uyu wi kuu Senate. Nu wo control majority ku otari a kiama kia UDA. Na miraa ikwirwa in drug. Na wi Mumiru. No utaria, no kiuga nuthetaira miraa. Uwe Kathuri, you are so naive. You are, uwe the muntu wa personal interest, bwina Mpuru, na bukeo uturingithie ituma na story ibugwacia mucemanio ruuyu. Ukethirwa utiyite utwira mantu a miraa, na tutone ukiaria, tukiaga kwona wiyite utwira na. Kabisa. Dennis Mugendi, Weru Njuma, muciini o Maua, kaunti ya Meru.